Oke, teman-teman, ini beta pung teman ada telpon, tapi beta nanti reject dulu, biar katong prank dia. Oke. Oke, katong lanjut lagi, teman-teman. Setelah tadi beta teman telpon, beta tolak, sekarang katong akan kerjain dia. Oke, gimana beta pung cara kerjain dia? Tonton video ini sampai selesai. Oke, jangan lupa like, subscribe, dan komen, oke? Oke, sekarang beta tanya dia dulu. Jang marah. Tadi ada bos, jadi seng bisa angka. Bisa chat sa dolo. Oke, katong tunggu nanti dia balas apa. Oke, teman-teman. Oke, jadi dia belum balas. Katong ping dia biar dia cepat balas. Oke, katong tunggu saja, itu sudah di-ping. Sebentar, semoga dia balas. Oke, teman-teman. Ini balasannya. Ya, beta sunyi, makanya beta telepon saya. Oke, katong balas. Iyo ka. Bunda ada buat apa? Katong basa-basi dolo, setelah ini baru katong prank dia, oke? Basa-basi dolo, basa-basi. Oke. Oke, dia sudah balas lagi, guys. Oke, dia sudah balas. Ada pi di Halong, beta telpon e. Jang telpon dolo. Bos, seng enak. Chat saja dolo. Oke, katong sekarang masuk ke prank, oke? Bisa tanya seng? Oke. Oke. Oke, apa? Ya sudah, balas lagi. Apa? Se lebih suka pilih mana? Oke, pertanyaannya nih, guys. Oke, dia sudah balas. Malam, oke. Kenapa malam? Ada alasannya seng? Kalo be lebih suka senja. Oke, guys, jangan marah ya kamu di dua aja, dia lagi mengetik. Oke, dia lagi mengetik, katong tunggu apa yang dia balas par katong hari ini. Lama e? Oke, sudah dibalas. Kalo malam tu tenang, soalnya lebih suka yang tenang and penuh rahasia. Wih, jelas. Jelas. Jelas ya, terbaik. Suka senja. Kenapa dia lebih suka senja? Oke, gombalan lagi, guys. Seng tau, memang kenapa? Karena senja itu biking kangen, walau nanti diambil oleh malam, tapi seng bisa diganti. Begitu juga deng se, deng se. Orang lain boleh ambil se, tapi be pung cinta par se seng bisa tergantikan. Kirim, guys, baca dulu, baca, baca. Karena senja itu biking kangen, walau nanti diambil oleh malam, tapi keindahannya seng bisa diganti. Begitu juga deng se, orang lain boleh ambil se, tapi beta pung cinta, aduh, seng, cinta par se seng bisa tergantikan. Oke, kirim. Sementara mengetik, sementara mengetik, kita tunggu lagi. Oke, balasannya apa? Be malelep. Malele, kanapa? Tunggu, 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 dia sudah ketik lagi, guys. Oke. Mana se pung kata-kata tuh? Kata-kata kanapa? Oke. Jadi dia seng tau kalo dia ada dapa prank dari beta, oke? Setelah ini baru kita telpon, baru kita, oke. Be seng bisa dengar. Oke, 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 oke. Pasti dia balas, oke. Oke, yakin pasti dia balas. Oke, dia sudah balas, teman-teman. Dia sudah balas, se pung kata-kata saja. Waduh. Beta kata-kata kenapa memang? Ada yang salah ya? Kirim, guys, kirim. Oke, tunggu dia sebentar. Dia sudah baca, guys, kita tunggu sebentar lagi. Mengetik, mengetik lagi. Isi be capat. Oke guys, sampe sini beta video. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Oke teman-teman, jadi setelah tadi katong prank dan katong sudah telpon beliau. Oke, jangan malu-malu dong, kas lia muka biar samua orang bisa tau yang dapa prank dia. Oke. Sampe di sini beta pung video. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Dadah.